Uburundi bwifatanije n'ayandi makungu kugira ngo yerekane ingufu n'ishaka bufise mu kurwanya icyaha ndengerambibe hamwe n'ayandi mabi ajanye naco, ndetse ko ivyo biramutwe bisinzikaza ubuzima bw'abantu babinywa. Mwomenya ko kenshi na kenshi amafaranga ava muri urwo rudandazwa akoreshwa mu gukora ubundi bubisha bishobora mbere no gutembagaza amareta, kuko niyakoreshwa mu kugura ibirwanisho, niyakoreshwa kandi mu gufasha imirwi y'iterabwoba canke agatangwa ko ibiturire n'ibindi byinshi bishobora guhungabanya umutekano w'igihugu bivuye kuri abo badandaza canke no kubanywa ivyo biyovyabwenge. Mu gihugu cacu cyo kimwe no mu bindi bihugu vyo ku isi biribonekeza ko ico kiza cyamaze kwaka indaro. Turavye amadosiye yashikirijwe ubutungane, tukongera tugafatira kuri birya mwabonye baturiwe uno munsi, biribonekeza rero ko mu Burundi dukwiye gufata ingingo zihutirwa kugira ngo turwanirize hamwe ico kiza. Ibiyabiramutwe dukunda gufata cyane mu gihugu cacu hariho urumogi umwe washize nawe yavuga ati basogokuru bahora bikura mu kantu bakavuga ngo n'urw'inka, ariko bita kanabisi ku zina ryabo. Aho muri uyu mwaka kuva mu kwezi wa gatandatu k'umwaka uheze gushika mu kwezi wa gatandatu k'uyu mwaka turimo hafashwe toni nyinshi zirenga 200. Urumva yuko ari ibintu byinshi cyane rwose dukwiye gufata ingamba zikwiye kugira ngo abarundi twese duhagurukire hamwe turwanye ico kiza. Harafashwe kandi n'udutu bw'urwo rumogi batwita ngo n'utugure, kuko usanga dufunze n'udutu nyene dusoro duto tungana 31,162. Hararandurwa ibiti by'urumogi bingana 27,273. Harafatwa n'urundi rumogi rw'intete rungana n'ibiro 56. Harongeye harafatwa kandi ibiyaburamutwe bikorerwa mu mahinguriro yo hanze, ibyitwa kokayine n'ibyitwa heroine. Harafashwe kandi n'ubundi bwoko bw'ibiyaburamutwe bimwe bamye bavuga za booster, za fayiro bingana n'ibiro 103. Urumva yuko ivyo bintu ari byinshi cyane mu rwanda rwacu no kubene igihugu abarundi. Harabonekanye kandi ko hariho benshi bari n'ivyo biyaburamutwe bagiye bakoresheje inshinge. Abo nabo rero bikabaviramo inyanduruko yo kwandukizanya indwara zitandukanye, waba umugera wa sida, cyaba igituntu, indwara z'igitigu n'izindi zandukira biciye mu bintu bitobora uruhu.